mametse Mohaladitwe FM, motswalle wa hao wa ka dinako. Ya boelang o dumedisa wena mmamedi wa sena seyalemoya sa Mohaladitwe FM ke Thabo Mafike. Ngwaneso letsatsing la kajeno re tlo sheba batho ba ileng ba nka karolo ka ba bapala e le dibapadi tsa sehloho mane tshwantshisong ena ya television seyalemoya pono e leng Mopheme, mme re tlo sheba hore na ba hlahile neng le hore hona jwale lemong sena ba le modikae, mme e bang ba bang ba ile ba feta fatsheng lena la ba utlwang ba fetile neng. Hopola wena mmamedi wa ena tshebeletso, Mopheme o ngotswe ka selemo sa 1965 e leng selemo sa 1965, empa neng ho bewa televisioneng hore e be tshwantshiso ya television e beuwe kapa e shutuwe ka selemo sane sa 1987 ke ha ele hore ba e beya kapa ba etsa pale ya television. Mme re tlo bona hore na re tla qala ka mme Roslyn Morapedi. Mme Roslyn Morapedi o na le 42 years ha bapala Mopheme ka 1987. Ntate Semngakane o ne a na le dilemo tse 63 ka 1987 ha bapala Mopheme. Ntate Jerry Pele o ne a le 31 years ha bapala Mopheme ka 1987. Ntate Moshosho Chabedi o na le 41 years ka 1987 ha bapala Mopheme. Mametse Mohaladitwe FM, motswalle wa hao wa ka dinako. Mme Lilian Dube ha bapala Mopheme o ne a le 42 years. Ntate Kgotsong Kgatho ha bapala Mopheme o na le 34 years. Mametse Mohaladitwe FM, motswalle wa hao wa ka dinako.